Sest ega me mäletan tõesti üpris nii üldiselt neid asju, natuke avamist meeles. Aga rääkimegi võib-olla alustuseks sellest, et millal teile tehti ettepanek olla siis avanäituseks ja kelle poolt see tehti? Et ettepaneku tehti mulle Enrico Talvisto. Ja noh, ega ta seda, mõtlen, kui see tõenäoliselt oli see ikka 91. aastal. Mul on täpselt veel tõesti meeles, et mis kuulda niimoodi. Aga et siis ma lugesin oma tööd üle ja siis ma vaatasin, et äkki jääb natuke puudu, et siis ma mõned tööd maalisin lihtsalt juurde. Et see oli, selles mõttes oli see ka väga huvitav kogemus, et muidu ma olen selline aeglane nokitse, aga et siis tekkis natuke rambivalaiku ja natuke põnevus tekkis, et siis mõned tööd läks taia taha ja mõned said niimoodi. Et jah. Aga kuidas sinimandri loomine oli, et kuidas teile tutvustati seda kohta, et kus see toimuma hakkab või et oli omal ajal esimene selline spetsiifiliselt müügikalerii? Oli jah, tähendab, et seal tahtsid teha mingisuguse sellise avalöögi, mis oleks natuke võibolla tavata. See oli üldse selline aeg, et kus ütleme minu taolised said ka püüne peale ranida need, kes nii samamaalised natuke oma lõpuks ja võibolla. No kuna enne oli kogu aeg olnud see ametlik kärk, eks ole, et siis ujusid tõesti igasugused välja, et maalisid punkarid ja kõik ja et see oli, noh, selles mõttes oli hästi kift aeg. Aga et noh, nad ei tahtnud väga äärmuslikku sinna ja minul oli see ilmselt paras tasakaal. Natuke sellist pallase värvi asja, siis oli, noh, et see supilinna teema just. Et noh, nagu seal nendes artiklites ka, et supilinn ja Karlova on sellise põnevad asjad, et võibolla neid ei olnud väga välja niimoodi maalitud. Mul oli nagu ikka terve seeria kohe tähendab, et kuna ma seal ise elasin ja ma tulin sinna suht alles, siis oli see minu jaoks ka iiglama põne. Ja siis oli tal veel selline natuke luitunud, natuke selline auraga, mitte nii nagu praegu, et nüüd on väga palju asja korda tehtud ja ta on selline väga trendikas linnajagu võiks öelda, et siis oli ta selline mõnus ja võibolla Enricole ka kuidagi meeldis see aguli asi, nii et tõi sinna neid pinke, mis seal kõik oli. Aga jah, kuidas see näitus siis välja nägi täpselt? No ta nägigi niimoodi välja, et mul olid seal pildid, ütleme, ema just kõrvalt majast, oma kuurist, katustest, üksest, nagu kaks pilti, et lobudikud esimene ja lobudikud teine, eks ole, et see on nagu, minu jaoks on lobudik nagu romantiline ja mõnus koht, et praegu mõeldakse sara või lagunenud maja, et see on, minu käsits oli teine, et alati natuke romantiline on, et jah. Aga nendest pinkidest, et mis pingid sellest olid? Need olid mingid pardi või kuskid ta tõi mingid pingid, et pidid andma natukene sellist kuidagi nostalgilist hõngu sinna selle juurde. Et siis inimesed saaks rahulikult istuda ja pilta vaadata. Aga kuivõrd see galerii avamise, kogu see näituse avamise, see tseremoonia oli erinev näiteks muuseumnäituste avamistest, kas ta oli üldse? Oli see kuidagi uhe? Ei, tegelikult oli ta, kui ma hakkan praegu võrdlema, oli suht sarnane. Tuli kokku hästi palju rahast, kõigil oli midagi käes, peeti natuke kõnesid. Noh, minu jaoks on näitsa vaanud alati selline natuke nii tahaks nagu kõrval olla. Aga et noh, võibolla ehe, et põhimine oligi see, et kuidagi, et räägiti natuke selles võtmes, et kuna tegemist oli ikkagi müüginäitusega, et siis nendest töödest võibolla tiba rohkem siis niimoodi koda. Aga üldse, et nii nagu praegu on, täiesti. Ja see näitus oli siis küllaltki edukas ka müügi poolest. Üldse, et oli aega, ma ei saa peaga midagi vist tagasi saavadki. Et noh, läks eraisikutele ja siis Commerzbank ostis, nagu ma sain aru, et nagu päris nii kohe. Nendest müügipaberitest on näha. Aga nemad ütlesid lihtsalt enda kätte, nii et ma olen neid seal vanas pangahoones vahepeal olid seal. Ja olid mingid advokaadi ruumid, et siis nad olid seal. Nägin oma töid. Kummaline kohamise.
aga kui , kas te jälgisite ka galeriid ilmselt pärast , et kuidas teile see Sinimandre galerii tundus , et kas ta oli selline või kuidas see programm teile tundus , et kas ta oli selline hästi kvaliteetne , hästi teadliku valikuga või ta ikkagi nii-öelda noh , ikka iga galerii , kes peab müügitulust elatuma , ta ikkagi ju peab tegema mingeid kompromisse , et kas teile tundus , et see galerii näiteks muutus ajas , et mingi hetk hakati rohkem kompromisse tegema sellise müügikunsti ? No ma neid nii põhjalikult ei jälginud , aga kindlasti oli neil oma selline strateegia ikkagi , seal oli , ma mäletan , et vist oli Kelomehe müügi näites oli , siis oli juba selline , et see sürrealistlike sugemetega need pildid ja siis veel mingid oli , nii et no üldiselt nad ilmselt otsisid , siis valisid , vaatasid , siis kontakteerusid kunstnikuga , praktiliselt nagu praegu ikkagi need asjad käivad . et tal peab , galeristil peab olema see , et näitus siiski ka mitte ainult see , et noh , et lihtsalt ta vaatab , et kas müüakse , vaid mõnes mõttes ikka endale peab ka meeldima . ja noh , rohkem ei oska . ei , aga noh , see ongi täiesti täiesti okei okay. aga kas te soovite näiteks Illegaardi kohta midagi öelda , et mis oli selle Illegaardi roll näituse paigana ? No tol ajal olid kõik sellised väiksemad kohad , ma ütleks , et nad olid päris huvitavad , sellepärast et inimestel Illegaardis oli nagu selline , et seal oli see nii-öelda kõrtsi osa oli juures ja lihtsalt ja noh , kunstnik oli ta juba sellepärast hea , et ta alati sai nagu maksta nii-öelda pildiga , eks ole , selle eest , et noh , ei olnud seda raha ju kunagi nagu väga käes , nii et andsid ühe oma töö , leppisid lihtsalt kokku , see oli nagu mingi aeg oli nagu oligi noh , selline naturaalkaubanduse moodi veidikene . ja ma arvan , et see oli , et need näitused olid sellepärast huvitavad , et nad otsisid ikkagi noh , selliseid natukene marginaalseid persoone , siis noh , et see kunsti valik oli ka seinast seina natuke põnev , siis oli ju veel oli seal , ma mäletan , et need defekt üks ja defekt kaks , eks ole , need näitasid , need olid ikka päris crazy'd sellised . aga noh , miks ka mitte ju , noh siis oligi selline vabadusaeg , et siis võib-olla seal selekteerus välja , et minul oli ka üks tuttav , kellega meil olid ateljee kõrvuti , kes enam ei maali neid . Tõnu Pendis , et tal olid väga kihvtid supilinna tööd näinud . aga et noh , mingi aeg oli tõesti nii , et kuidagi noh , ma ei tea , see , et mingisugune supilinna koolkond , ma ei tea , Saare Paul ja Tõnu Pendis ja mina ja siis veel keegi oli seal minu meelest oli nii . aga jah , ma ei tea , seda tantsid sihukese võimaluse inimestele ikka . aga Küü galerii ? Oh jumal , ma pean praegu mõtlema täitsa . see oli noh , see legendi eellane nii-öelda seal Y-galerii ruumides no. . et kui ei tule midagi meelde , siis . sellega on nagu , seal on nii palju näitusi olnud , ma tõesti ei tule nendega midagi meelde , nii et . aga legend , kui Mati Miilus seal tegutses ? Sellega mul ei ole ka nagu . no Matil on muidugi väga lai arenenud , nii et kes nüüd sai või ilmselt käitud , vaadatud ja noh , siis nagu rohkem võib-olla . nii mul tõesti pole . ja nüüd Y-galerii või noh , nüüdseks suletud Y-galerii ikka nagu . no seal on ka olnud igasuguseid selliseid põnevaid asju , sest et vahest mõtled , et Tartus on nagu mõned asjad , ma ei ütleks , see ei ole halva , halvasti , et aga nagu poolpidused , et pealinnas on need nagu kuidagi nagu tehnilisemad , võimsamad ja aga siin on nagu mingi oma värk , mis nagu natuke teistmoodi Tartu on Tartu lihtsalt , kui peaks hästi lihtsalt öelda . jaa . Rüütlis mul oli üks näitus , seal oli ka niimoodi , et natuke sinna , mis ma maalisin üldse teistmoodi kui praegu . nii et see oli hästi paksult värvi ja niimoodi . ja . aga noh , võib-olla ma olin ise juba hakkasin ära tüdinema ka sellest supilinna asjast , sellepärast et noh , väga kaua ei saa ühest paigast
ühes võtmes maalida, et see muutub natukene siukseks rutiiniks ka. Et kuskilt see teema mind kummitab edas, aga ma ei ohi. Nagu sellised enam ei maalista supine, no mul mingid teised asjad. Aga kuidas tundus see, kui Rüütli vahetas välja obugaleri, et kas, mis seal toimus, kuidas see teile tundus? Ma niimoodi ei oska nagu ütleda, et mul on väga, väga vapustav. Tõenäoliselt kunstnik, see ringkond, kellest valiti, no see oli enam-vähem siiski, oli, nagu siin Tartus ikkagi sama, et siis nad natuke niimoodi vaheldusid. No seal oli veel mingisugune, ma ei mäleta, kumb galeriinist oli, kui üks soomlane oli pannud välja need graniiditükid, seal oli sellised väiksed graniiditükid ja need oli siis töödeldud, kujundud olid pealt see lihvitud ja siis toksitud kõige. No see, need olid, ütleme, selles mõttes olid nad huvitavad, et vahest antsid nagu, või noh, näitsid kunstnikele, et saab ka teistmoodi, eks ole, teha ja kuidagi. No see oli selline väga segane ja huvitav aeg, ütleme, et praegu on juba siin Tartus mõned asjad nagu paika loksanud, siin on see maaliosakond ja kõrgem kunstikool, aga siis oli jah palju selliseid, noh, selliseid omaette nokitsejad ja üksid tegijad. Mulle tundub vähemalt, nii ma võin eksida, see on mu enda arvamus ja noh, ma ei ole ka väga selline avamistel ja sellistel käil. Ega Mare sinu juures ei peida ennast? Mare on all. Siis ma lähen vaatan seda. Aga Sebra? Sebra oli siuke omamoodi natuke, seal oli... Võibolla neil oli isegi ahtel mõtlema, et kõikidele tollal oli natuke iseloomulik selline käsitlus, et tõesti see oli seinast seinani, et ma mäletan Sebrast oli seal Ahtil oli hea näitus ja siis oli ka, vaatasid, et Tauno Kangro oli välja pandud, eks ole, et noh, siis nagu, noh, kuidagi kummaline. Aga noh, ta see proo oli väga aktiivne ja ta on, või on praegu, eks ole ka, et noh, ta on teistes valdkondades tegutseb, aga et siis ta oli jah, selline otsis. Ja mulle oli täiesti kodu lähedal oli hea koju minnes sealt läbi minna. Et see oli jah põnev. Aga noh, nad on kõik sellised natukene väikesed ja mugavad kuidagi. Võibolla ka Tartu eripära, et meil ei ole suuri maju, et ei ole nagu Tallinnas mingi mahajatud tööstusooned, kus võiks teha tohutuid suuri, noh, näitas ja pindasid või midagi sellised. Et ikkagi sellised natukene pisikesed. A laste kunstikooli galeri? No seal oli igasugused asja, usalt öeldes, et noh, ka nagu kunstikooli enda need õppejõud olid seal tihti ja siis sellised kummalis. Aga ma ei tea, nagu hirmus palju nagu ei meelitanud kuidagi, et need oleks väga nii kiskunud põnev või kuidagi. Mingist vanast ajast ikka see kunstimaja ja muusiume, noh, kaudsed asjad kuidagi. Näitsed on suuremad ja tagi. Võibolla valitakse teistmoodi, ei tea. Araali galerii seal kompani tänavas? Seal ma vist ükskord käisin, aga üldiselt sellest ei ole mul küll mitte midagi niimoodi nagu meeles. Ma küll ei mõtlen, et kus kohas see defekti näitused olid, aga vist siis... Hillegaardis olid jah. Vist joh, nagu, et kuidagi. Siis oli veel seal sellel... Ma ei tule nüüd meelda, kus kesklinnas oli see kaheks kunsti. Tal on praegu seal postimehe vastas on, eks ole see... See oli see... No jah. Sõnd. Roosi. Jah. Roosil oli seal. Ta oli veel, ta on mitmes kohas minu mõelest olnud. Kuskil oli ta veel keldris, seal oli maru kehvad, seal nagu oli taaga ja tujutas üle ja noh, siis oli niiskus väga suur, et nad töödel ei olnud see hea. Tema tegi ka sellised väikesed, noh, et ikka vahes küsis, et kas sa ei tahaks teha või noh, aga nüüd olid kuidagi nagu ma oska öelda. Nagu ei tahtnud. Ühes kohas oli veel seinad, ma mäletan, maru niisked, nii et seal oli ka tööd lokerdasid kuidagi ja nii, et noh.
niisugused pisikesed ja kehvades tingimustes ja need ka otsisid lihtsalt , et kas siis keegi , keda nad teadsid , siis kutsusid näitust tegema ja sellised , et mingid süsteemsed , süsteemsed sellist noh väljundit neil nagu ei olnud . aga sealt võis ka päris lihtsalt olenevalt meeleolust ja teised päris huvitava näituse komplekti peale nagu sattuda . ja siis nad käisid juba sealt see , kas oli , kust see Lüliti rühmitus oli vist , issand . Neid oligi igasuguseid , mõtlen tollal oli tõesti väga selliseid kummalisi , kummalisi moodustisi , kellest nüüd praegu ma ei tea , on veel midagi alles või ei ole . ei tea jah , Kursi koolkond hakkab ka vist vaikselt lagunema ja kõik need . no Kursi on omaette täitsa võimas lugu , nii et siin ei ole midagi , see on , see on täitsa nähtus omaette ja noh . aga jah , need , noh , need jah , need lüliti oli vist mingisugune väga , väga ekstreemne asi kuidagi , noh . aga noh , jah , ma ei tea , ma olen vist natuke traditsioonilise kunstiaustaja või ise ka nagu ikkagi värvid ja pinnad ja kuidagi niimoodi . aga aitäh , ma arvan , et täiesti piisab . väga hea .